Yo nunca creí en los secretos de familia hasta que el ataúd de mi padre se cerró y el notario leyó su última voluntad, todo para mi esposo. José. En ese instante, el mundo se rompió como un vaso de cristal contra el pavimento de Bilbao. Y yo, su único hijo, me convertí en el extraño que todos miraban con lástima y rabia. ¿Cómo podía ser? Mi padre. El hombre que me enseñó a pescar en la ría y a callar mis propios deseos. Había vivido una vida doble. Y ahora su fantasma exigía que yo enfrentara la mía. El sol de diciembre entraba a raudales por las vidrieras de la iglesia de San Antón, tiñendo de oro falso las bancas de madera pulida donde se apiñaba mi familia. Bilbao olía a mar y a humo de chimeneas. Pero ese día, el aire dentro del templo era espeso, cargado de incienso y de murmullos que se convertían en cuchicheos cuando yo pasaba. Me senté al frente, con las manos entrelazadas sobre las rodillas, sintiendo el peso de la corbata que me ahogaba como una soga. Mi madre, con su velo negro bordado en encaje vasco, sollozaba quedamente a mi lado. Pero sus ojos no derramaban lágrimas por mi padre, eran pozos secos, excavados por años de silencios compartidos. El sacerdote, un hombre enjuto con voz de radio antigua, recitó las oraciones en euskera y castellano, como si eso pudiera unir lo que ya estaba fracturado. Jainkoa gurekin, murmuró. Pero Dios no estaba allí, solo estábamos nosotros. Los restos de una familia que se había sostenido sobre mentiras como un puente de Calatrava. Bonito pero inestable. Mi tía Carmen, la hermana mayor de mi madre, se inclinaba hacia adelante, sus pendientes de oro balanceándose como péndulos de juicio. Pobre Ramón, susurraba a mi prima. Tan trabajador. Tan normal. La palabra normal se clavó en mi pecho como una espina de erizo de mar. Porque yo sabía que nada en nuestra vida lo había sido. Cuando el féretro descendió al cripta, el sol se ocultó tras las nubes grises del bocho. Y el frío de la ría se coló por las puertas abiertas. Bajamos al cementerio de Armentia, donde las lápidas se alineaban como dientes en una mandíbula antigua. Y allí, bajo el roble centenario que mi padre plantó en mi bautizo, nos reunimos para el testamento. El notario, un tipo calvo con gafas de montura metálica que parecían alas de mosca, desplegó el papel amarillento sobre una mesa improvisada. Mi madre se aferraba a mi brazo, sus uñas pintadas de rojo mordiendo mi chaqueta. Va a estar todo bien, Mario, me dijo. Pero su voz temblaba como las hojas en el viento del norte. Y entonces lo leyó. En pleno uso de mis facultades. Declaro que mi patrimonio íntegro, la casa en Deusto, el taller en el casco viejo, las cuentas en el banco, pasa a mi legítimo esposo, José María López. El silencio cayó como una losa. Mi tía Carmen soltó un jadeo que resonó entre las tumbas. Y mi primo Javier, el que siempre había envidiado el negocio de mi padre, se puso de pie de un salto. ¿Esposo? ¿Qué coño es esto? Ramón no estaba casado. Era viudo. Por Dios. Mi madre se desmayó en mis brazos. Un peso muerto que olía a perfume de lavanda y a derrota. Y yo. Yo me quedé allí, paralizado, mirando el nombre en el papel como si fuera una serpiente que acababa de salir de su huevo. José. ¿Quién demonios era José? Mi padre. Ramón el carpintero. El hombre que tallaba muebles de roble con manos callosas y que me enseñaba a liar cigarros en las tardes de domingo. ¿Tenía un esposo?
Las piezas encajaron con un chasquido doloroso, las ausencias inexplicables. Las llamadas a medianoche que cortaba con un nada. Hijo. ¿Trabajo? Los viajes a Madrid que duraban semanas. Bilbao. Con su orgullo vasco y su catolicismo de hormigón armado. No perdonaba eso. No perdonaba a los hombres que amaban a hombres. No en voz alta. ¿Y ahora? Su secreto nos salpicaba a todos como sangre de una herida abierta. Mientras la familia estallaba en gritos, mi tío gritando de fraude. Mi prima llorando por la vergüenza. Yo sentía un vacío en el estómago. No de rabia, sino de algo peor, reconocimiento. Porque yo también lo había vivido. En las sombras de los bares de la calle Ledesma. En los besos robados en el parque de Doña Casilda. Yo había amado a un hombre. A él. A Andrés. Mi compañero de universidad que ahora fingía ser solo un amigo en las reuniones familiares. Pero mi padre. Mi padre había sido el mártir silencioso. El que se tragaba el amor para que nosotros pudiéramos comer pan con tomate y chorizo. Y en ese momento, mientras el viento del Cantábrico azotaba las cruces, juré que no sería como él. No más silencio. Pero el juramento duró lo que un cigarro en la lluvia. Esa noche, en la casa de Deusto donde crecí oliendo a madera y a salitre, mi madre me confrontó en la cocina. Las ollas de cobre colgaban como lunas muertas. Y el reloj de pared tic-tacaba como un corazón mecánico. Mario. ¿Tú sabías algo? Tu padre. Con un hombre. Sus ojos, rojos de llanto, me perforaban. Negué con la cabeza. Mintiendo por inercia. Porque admitir mi propia verdad habría sido como prender fuego a la casa entera. No. Mamá. Era un buen hombre. Ella se derrumbó en la silla, murmurando plegarias a la Virgen de Begoña. Y yo subí a mi habitación, donde las paredes aún guardaban el eco de mis propios secretos. Allí, en la cama que crujía como un barco viejo, reviví los recuerdos. Mi padre tallando una cuna para mí. Sus manos fuertes pero suaves. Y yo, a los 16, descubriendo en las duchas del polideportivo que mi cuerpo respondía a los chicos. No a las chicas que mis amigos perseguían en las fiestas de la Semana Grande. Había enterrado eso profundo. Como él. Casándome con el silencio. Andrés y yo nos conocimos en la Facultad de Filosofía. En una clase sobre Nietzsche donde él citaba Dios ha muerto con una sonrisa que me desarmaba. Nuestros primeros besos fueron en el ascensor del edificio de la UPV. Con el olor a libros viejos y a café quemado. Pero siempre a escondidas, cenas en su piso de Santuchu. Escapadas a la playa de Sopelana al amanecer. Nunca de la mano en la Gran Vía. Ahora, con el fantasma de José flotando en el aire. Me preguntaba si mi padre había sentido lo mismo, esa hambre que no se sacia. Ese amor que quema pero no ilumina. ¿Quién era ese José? Un nombre en un papel. Pero para mi padre, había sido un mundo entero. Al día siguiente, con el sol luchando por salir entre las nubes, decidí buscarlo. No por la herencia, esa casa llena de astillas y recuerdos me ahogaba. Sino por respuestas. Porque si mi padre había muerto guardando un secreto, yo no quería vivir con uno. Bilbao despertó con su bullicio habitual, tranvías zumbando por el puente de la Salve. Vendedores de pinchos gritando en el mercado de la Ribera. Y yo caminando hacia el taller de mi padre en el casco viejo.
Donde todo había empezado. Las calles empedradas olían a fritanga y a historia. Y cada esquina me recordaba su risa grave. Su forma de silbar jotas vascas mientras lijaba la madera. El taller estaba cerrado. Con un cartel de "Se vende" que mi tío había colgado como un veredicto. Dentro. El polvo danzaba en los rayos de luz que se colaban por las persianas. Y en el escritorio. Entre facturas amarillentas. Encontré una foto, mi padre. Más joven. Con un brazo alrededor de un hombre moreno de ojos intensos. José. Sonreían frente al Guggenheim. Con el museo reluciendo como un pez de titanio bajo el sol. Mi corazón latió con fuerza. No de celos. Sino de envidia. Ellos habían tenido eso, una foto. Un momento robado a la luz del día. Yo y Andrés solo teníamos sombras. Saqué el teléfono y marqué su número. El que guardaba como un talismán en la agenda. Mario. ¿Dónde estás? La familia está en llamas por lo del testamento. Su voz era tensa. Como siempre después de una bronca con su novia de fachada. La que usaba para tapar nuestras noches. Necesito verte. Ahora. Colgué antes de que preguntara por qué. Y salí a la calle. Donde la lluvia fina empezaba a caer. Lavando las aceras como lágrimas colectivas. Nos encontramos en el Café Iruña. Ese rincón modernista donde Hemingway bebía absenta y donde los secretos de Bilbao se susurraban desde hace un siglo. Andrés llegó con el pelo revuelto por el viento. Su chaqueta de cuero oliendo a tabaco y a mar. Se sentó frente a mí. Pidiendo un cortado con un gesto que me recordó por qué lo amaba, esa urgencia contenida. Como un río bajo el hielo. Cuéntame qué pasa. Tu madre me llamó histérica. Le pasé la foto. Y sus ojos se abrieron como platos. Joder. Mario. Tu padre. ¿Gay? ¿Y este José? ¿Quién coño es? Le conté lo del testamento. Las gritos en el cementerio. El vacío que me había dejado. Él me tomó la mano bajo la mesa. Un gesto fugaz que quemó como hierro al rojo. Mi padre vivió así. Escondido. ¿Y yo? Yo estoy haciendo lo mismo. Las palabras salieron solas. Crudas. Como sangre de una herida fresca. Andrés se quedó callado. Su pulgar trazando círculos en mi palma. No tienes que ser como él. Pero cambiar duele. Mario. Duele como el demonio. Afuera. La lluvia arreció. Golpeando los cristales como dedos impacientes. Y por primera vez. Sentí que el secreto de mi padre no era una carga. Sino una llave. Una que podía abrir mi propia cárcel. Pero la familia no lo veía así. Esa tarde. En la casa. Mi tía Carmen organizó una reunión de crisis. Como si fuéramos accionistas de una empresa en quiebra. Sentados alrededor de la mesa de roble que mi padre talló. Con platos de marmitaco enfriándose. Desgranaron el escándalo. Es un ultraje. Espetó mi tío. Rojo como un pimiento del Guernica. Un maricón. ¿Y ahora qué? ¿Vamos a dejar que un desconocido se lleve todo? Mi madre. Pálida como la leche cuajada. Asentía en silencio. Sus manos temblando sobre el mantel. Yo me mordí la lengua. Saboreando sangre metálica.
Porque decir la verdad habría sido como arrojar una granada en la habitación. En cambio, hablé de dinero. De abogados. De impugnar el testamento. Es fraudulento. Mentí. Papá no podía estar casado sin que lo supiéramos. Ellos aplaudieron mi sentido común. Pero dentro de mí, algo se rompía. Esa noche, solo en mi piso de Abando, con la ciudad rugiendo abajo como un animal herido, llamé a José. El número lo encontré en una agenda vieja del taller, un fijo de Gecho. Sonó 3 veces antes de que contestara una voz grave. Ronca por el tabaco. Sí. Soy Mario. El hijo de Ramón. Necesito hablar contigo. Silencio. Luego. Un suspiro que cruzó el teléfono como un viento del norte. Lo sabía. Ven mañana. Estoy en la playa de Algorta. Colgué y me tumbé en la cama, mirando el techo agrietado. El mar susurraba a lo lejos. Y por primera vez en años. Lloré. No por mi padre, sino por el niño que fui. El que veía a su padre como un héroe intocable. Ahora sabía que los héroes también sangraban. Y que mi sangre era la misma. La playa de Algorta amaneció envuelta en niebla. Esa bruma salina que Bilbao escupe como un secreto mal guardado. Aparqué el viejo Seat de mi padre junto al faro. Con el motor aún caliente contra el frío que mordía los huesos. José me esperaba en la arena. Una figura solitaria con un abrigo de lana gris y un bastón que clavaba en la grava como si quisiera anclarse al mundo. Tenía unos 60. El pelo plateado revuelto por la brisa. Y ojos que parecían haber visto tormentas peores que la mía. Me acerqué, sintiendo la arena fría filtrarse en mis zapatos. Y él extendió la mano sin palabras, áspera, como la de un pescador. Caminamos en silencio al principio. El oleaje rompiendo contra las rocas como aplausos irónicos. Tu padre me habló de ti, dijo al fin. Su voz un rumbo grave acentuado por el euskera. Decía que eras listo. Pero terco como él. Me detuve. El viento azotando mi bufanda. ¿Cómo os conocisteis? ¿Por qué nunca lo supe? José miró al horizonte, donde el mar se fundía con el cielo en un gris infinito. En el 78. En una manifestación por el estatuto. Él era joven. Lleno de fuego, yo. Un profesor de historia en la Icastola. Compartimos una noche en un bar de Portugalete. Hablando de libertad. Y no paramos de hablar. Ni de más. Sus palabras pintaban imágenes que no quería ver, mi padre riendo en una tasca ahumada. Besando a un hombre bajo la lluvia de otoño. Durmiendo enredados en sábanas que olían a mar y a madera. Se casó con tu madre por presión. Continuó José, recogiendo una concha rota y girándola en la palma. La familia. La iglesia. El País Vasco de entonces. No había espacio para nosotros. Pero nos veíamos cuando podíamos, fines de semana en San Sebastián. Cartas escondidas en libros de Sabino Arana. Señaló una grieta en la concha. Así era nuestro amor, hermoso. Pero astillado. Sentí una punzada en el pecho. No de traición, sino de empatía cruda. Porque yo vivía lo mismo con Andrés. Nuestras noches eran robadas, él llegaba a mi piso después de cenar con su novia. Esa contable rubia que era el escudo perfecto para su familia de Santuchu.
Hacíamos el amor con urgencia, como si el mundo acabara al amanecer. Y luego él se iba, dejando el olor de su colonia en las sábanas. ¿Por qué el testamento?, pregunté. La voz ronca por la sal en el aire. José sonrió amargamente. Porque Ramón quería que supieras. Que no repitieras sus errores. Me dijo, si muero antes, diles la verdad a todos. Empezando por Mario. Pero tú. Tú también lo escondes. ¿Verdad? Sus ojos me taladraron. Y negué con la cabeza demasiado rápido. No sé de qué hablas. El río. Un sonido seco como grava. Tus ojos son como los de él. Llenos de hambre. Regresamos al coche en silencio. Y antes de irme, me dio una llave. La casa en Deusto tiene un cajón en el escritorio. Lee las cartas. Y llámame cuando estés listo. Conduje de vuelta a la ciudad. Con el mar a un lado y el peso de esas palabras al otro. Bilbao se desplegaba ante mí, la ría curvándose como una serpiente plateada. Los rascacielos de Euskalduna pinchando las nubes. Pero dentro de mí, la tormenta rugía. En casa, mi madre había convocado a los abogados. El salón olía a café quemado y a desesperación, con papeles esparcidos sobre la alfombra como hojas muertas. Vamos a pelearlo, declaró mi tía, con el mentón alzado como una guerrera de Guernica. Mi primo Javier asentía, calculando herencias en su cabeza como un usurero. Yo me senté en el sofá, fingiendo leer el testamento. Pero mi mente estaba en Algorta. En esa concha rota. Cuando se fueron, saqué el cajón del escritorio de mi padre. Estaba lleno de herramientas oxidadas. Pero debajo, atadas con un cordel rojo, había cartas. Cientos. La primera era de 1982, querido José. Hoy tallé una mesa para un niño que nacerá. Ojalá nuestro amor pudiera ser tan sólido. Lágrimas empañaron mis ojos mientras leía. Página tras página de un romance épico y trágico. Mi padre describía besos en la playa de Baquio. Discusiones sobre política en tabernas de Baracaldo. Noches en que se escapaban a Francia para ser solo nosotros. Pero siempre volvía a casa. A mi madre. A mí. Te amo más que a la vida. Pero esta vida no es para nosotros. Escribía en una de 1995. Cuando yo tenía 10 años y le preguntaba por qué estaba triste. Lloré hasta que no quedó nada. El suelo manchado de lágrimas como lluvia en el asfalto. Luego llamé a Andrés. Ven. Necesito que veas esto. Llegó una hora después. Con una botella de Chacoli y los ojos preocupados. Nos sentamos en el suelo, rodeados de cartas. Y le leí fragmentos en voz alta. Él escuchaba. Su cabeza en mi hombro. Y por primera vez, no había prisa en su tacto. Tu padre era valiente, murmuró. Y tú lo eres más. Nos besamos allí. Entre los fantasmas de palabras ajenas. Un beso lento que sabía a vino y a sal. Pero al amanecer, cuando se fue, el vacío regresó. Más hondo. Los días siguientes fueron un torbellino de reuniones familiares que me dejaban exhausto. Mi madre, revitalizada por la rabia,
Organizaba protestas silenciosas, visitas al notario, llamadas a curas de la parroquia. Incluso una cena donde invitó a un psicólogo para hablar del trauma. El tipo, un cuarentón con corbata floja, me miró como si yo fuera una bomba a desarmar. La homosexualidad es una fase. Mario. Tu padre debió de confundirse en sus últimos años. Salí de allí temblando. Fumando un cigarro en la calle Henao mientras Bilbao bullía a mi alrededor, parejas heterosexuales tomados de la mano. Turistas riendo frente a la Riaga. ¿Por qué ellos sí? ¿Y nosotros no? Andrés y yo nos veíamos a hurtadillas. Pero ahora cada encuentro era un recordatorio. Una noche. En su piso. Después de hacer el amor. Me confesó, mi hermana lo sabe. Me vio con un chico hace años. Pero mi padre. Si se entera. Me deshereda. Sus palabras eran un espejo de las mías. Y nos quedamos en silencio. Desnudos bajo las sábanas. Escuchando el tráfico de la circunvalación. Deberíamos irnos. Dije de pronto. A Madrid. O a Barcelona. Donde nadie nos conozca. El río. Amargo. Fácil decirlo. Pero ¿y si no funciona? ¿Y si somos cobardes como tu padre? La pregunta me persiguió hasta el amanecer. Al día siguiente. Recibí una llamada de José. El notario quiere vernos. Tu familia impugna todo. Fui solo. El corazón latiendo como un tambor de la tamborrada. En la oficina. Con vistas a la ría. José me esperaba con una carpeta de papeles. No pelearé por el dinero. Dijo. Solo por su memoria. Asentí. Y por primera vez. Lo abracé. Su cuerpo era huesudo. Pero cálido. Como el de un padre perdido. Esa noche. Solo en el taller. Tallé mi primera pieza, una caja simple para guardar las cartas. Las manos me temblaban. Astillas clavándose en la piel. Pero seguí. Porque el dolor era honesto. Afuera. Bilbao dormía bajo la luna. Y yo me preguntaba si el amanecer traería luz o solo más sombras. La impugnación del testamento se convirtió en un circo vasco. Con abogados pavoneándose como chistularis en la Semana Grande. Mi familia alquiló a un letrado de renombre. Un tipo con bigote recortado y acento de Vitoria que olía a colonia cara y a victoria prematura. Es inválido. Declaraba en cada reunión. Golpeando la mesa con un puño carnoso. Matrimonio no registrado. Bigamia implícita. Ganaremos. Mi madre asentía. Aferrada a su rosario como a un salvavidas. Pero yo veía el miedo en sus ojos, no por el dinero. Sino por el que dirán en el barrio de Deusto. Donde las vecinas chismorreaban detrás de visillos de encaje. Yo jugaba el papel del hijo leal. Asistiendo a las citas con una sonrisa tensa. Pero por dentro me pudría. Cada noche. Después de las cenas familiares donde se servía merluza en salsa verde y se evitaba el tema él. Me escapaba al taller. Allí. Entre sierras y formones. Releía las cartas de José y mi padre. Buscando pistas de cómo habían sobrevivido. Una de ellas. De 2005. Me golpeó como un mazazo, hoy vi a Mario con un chico en el parque. Sonríe de una forma que no veo en casa. Ojalá pueda ser libre. José.
Ojalá no herede mis cadenas. Mi padre lo sabía. Todo el tiempo lo supo. Y cayó por amor. Andrés se distanciaba. Nuestras llamadas eran cortas. Excusas sobre trabajo en la biblioteca de la UPV. Mi novia quiere conocer a mis padres. Me dijo una noche por mensaje. Tengo que fingir más. El fingir era una palabra que quemaba. Y respondí con un me entiendo, que mentía. Pero no entendía, odiaba. Odiaba como Bilbao. Con su orgullo de acero y su ría de hierro. Nos moldeaba a su imagen, duros por fuera. Frágiles dentro. Una tarde. Lo confronté en el puente de Deusto. Con el Guggenheim brillando al fondo como un sueño inalcanzable. Esto no puede seguir así. O salimos del armario. O terminamos. Él se paró. El viento revolviéndole el pelo. Y por un segundo pensé que diría que sí. Pero negó, no puedo. Mario. No ahora. Mi carrera. Mi familia. Sus palabras eran balas. Y yo las absorbí en silencio. Asintiendo como un autómata. Regresé a casa caminando. Las piernas pesadas como plomo. Y encontré a mi madre esperándome en la puerta. Hijo. ¿Estás bien? Pareces un fantasma. La abracé. Oliendo su perfume de siempre. Y por un instante quise contárselo todo, lo de mi padre. Lo de Andrés. Lo de mí. Pero las palabras se atascaron en la garganta. Y solo dije, estoy cansado. Mamá. Los días se volvieron un bucle de dolor sordo. En el trabajo, un curro anodino en una oficina de contabilidad cerca de la Azcuna Centroa. Fingía concentrarme en balances. Pero mi mente vagaba a la playa de Algorta. ¿A las cartas? A los besos que Andrés y yo ya no compartíamos. José me llamaba a veces. Su voz un bálsamo. Ramón decía que el silencio es el peor asesino. No lo dejes ganar. ¿Intentaba seguir su consejo? Uniéndome a un grupo online de LGBT en Euskadi. Pero los foros eran ecos lejanos, yo necesitaba carne. No píxeles. Una noche de lluvia torrencial. El clímax familiar estalló. Mi tío organizó una cena de reconciliación en una sidrería de Las Arenas. Con botellas de chacoli fluyendo como ríos. El ambiente era festivo al principio, risas sobre anécdotas de mi padre pescando lampreas. Pinchos de changurro pasando de mano en mano. Pero el alcohol aflojó lenguas. Y mi primo Javier. Ya ebrio. Soltó, al final. Ese José se quedará con nada. Somos familia de verdad. Mi tía rió. Pero mi madre se tensó. ¿Y yo? Yo exploté. ¿Familia de verdad? La que ignora quién era mi padre de veras. El silencio cayó como la lluvia afuera. Todos me miraron. Tenedores suspendidos. Ramón amaba a José. Y nosotros lo enterramos vivo con nuestras mentiras. Mi tío farfulló algo sobre la enfermedad. Y mi prima murmuró escándalo. Me levanté. La silla raspando el suelo de piedra. Y salí a la tormenta. El agua empapándome como un bautismo inverso. Caminé sin rumbo. Por las callejuelas de Gecho. Hasta llegar al mar. Me senté en una roca. Dejando que las olas me salpicaran. Y lloré no por ellos. Sino por mí. Porque en ese momento de rabia.
Había dicho una verdad parcial. Pero no la mía. El teléfono vibró, Andrés. Oí lo de la cena. ¿Estás bien? Respondí, ven. Por favor. Llegó media hora después. Con un paraguas que no servía de nada. Y nos abrazamos bajo la lluvia. Sus labios fríos contra los míos. Lo siento. Murmuró. Tengo miedo. Yo también. Admití. Y por primera vez. El miedo no nos separó, nos unió. Pero la tregua fue breve. Al día siguiente. El notario citó a José y a mí para una mediación. Entré en la sala con el corazón en la garganta. Encontrándome con mi familia al completo, mi madre pálida. Mi tío furioso. Abogados como buitres. José estaba sereno. Con una carpeta de pruebas, certificados de unión civil de 2010. Testigos de sus años juntos. No quiero la casa. Dijo. Solo el reconocimiento. Mi tío se burló. ¿Reconocimiento de qué? De un pecado. Y entonces. Mi madre habló. Su voz un hilo tembloroso, basta. Ramón nos dejó esto por una razón. Si era su esposo. Era su familia. El salón se congeló. Mi tío balbuceó. Pero ella lo cortó, yo lo sabía. ¿Sabéis? No todo. Pero lo suficiente. Y callé por él. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por primera vez. La vi no como viuda. Sino como mujer rota. Salimos de allí con un acuerdo provisional, la casa para José. Pero con derecho de uso para mi madre. Mi familia se dispersó en murmullos. Y yo caminé con José hacia la ría. Gracias. Le dije. Él sonrió, no me lo agradezcas a mí. A tu padre. Esa noche. Con Andrés en mi cama. Le conté todo. Sus manos en mi espalda eran anclas. Es hora. Dije. De salir. Él asintió. Lento. Y en sus ojos vi el terror y la esperanza mezclados. Pero el mundo no espera por decisiones. Al día siguiente. Un periódico local, ese chismoso del Correo, publicó una nota, herencia controvertida en Bilbao, viudo reclama derechos. El escándalo estalló de nuevo. Pero esta vez. Con mi nombre en los titulares como el hijo comprensivo. El rechazo vino rápido. Amigos de la infancia me evitaban en la calle. Susurros en el supermercado de Maxor, pobre Mario. Con lo normal que parecía. En el trabajo. Mi jefe me miró con lástima, tómate unos días. ¿Y Andrés? Andrés desapareció. Llamadas sin respuesta. Mensajes leídos pero ignorados. Fui a su piso. Golpeando la puerta hasta que una vecina asomó, se fue con su novia a casa de los padres. Dijo que necesitaba espacio. El espacio era un abismo. Y yo caí en él. Solo en mi piso. Con las paredes cerrándose como una trampa. Días se volvieron semanas de Nam. De caminar por el mal de la ría sin ver nada. De beber sidra solo en tabernas donde los parroquianos me miraban de reojo. José me visitaba. Trayendo empanadas de su hermana y historias de mi padre, como tallaron juntos una mesa para nuestra casa. Grabando iniciales en el reverso. Él te quería libre. Repetía. Pero la libertad dolía como una herida abierta al aire.
Una mañana de niebla espesa. Mi madre llamó. Ven a casa. Hay algo que debo decirte. Fui. Temiendo lo peor. Pero ella me esperaba con té en la cocina. Su rostro surcado de arrugas nuevas. Sobre tu padre. ¿Y tú? Lo sé. Mario. Te vi una vez. Con ese chico. En el parque. Y no dije nada. Como él. Lágrimas en sus ojos. Perdóname. La abracé. Y en ese abrazo. Algo se rompió, el silencio que nos había unido y separado. Te quiero. Mamá. Tal como soy. Pero el punto de quiebre llegó esa noche. Un mensaje de Andrés, no puedo. Lo siento. Es demasiado. El teléfono cayó de mi mano. Y el mundo se volvió gris. Me tumbé en el suelo. El frío del parquet calando huesos. Y por primera vez. Toqué fondo. No grité. No lloré, solo me quedé allí. Vacío. Escuchando el tic-tac de mi propio corazón. Bilbao rugía afuera. Indiferente. Y yo me preguntaba si valía la pena seguir. El vacío duró días. Un negro pegajoso que se adhería a todo, al café que sabía a ceniza. A las calles de Bilbao que ahora parecían laberintos sin salida. A mi reflejo en el espejo del baño. Donde unos ojos hundidos me devolvían la mirada de un extraño. No comía. No dormía, solo caminaba. Horas interminables por el funicular de Archanda. Subiendo y bajando como si la altura pudiera despegar el peso del pecho. José intentaba llamarme. Mi madre dejaba notas en la puerta con guisos caseros. Pero yo los ignoraba. Encerrado en mi cueva de dolor. Andrés había sido mi andamio. Y sin él. Todo se derrumbaba. Una tarde. Vagando por el mercado de la Ribera. Entre puestos de bacalao fresco y quesos idiazabal que olían a humo. Lo vi. No a él. Sino a su novia. La rubia contable. Comprando pinchos con una sonrisa radiante. Me escondí detrás de un puesto de chacoli. El corazón martilleando. Pero ella me vio. Mario. ¿Cómo estás? Andrés me contó. Lo de tu padre. ¡Qué tragedia! Su voz era melaza. Pero sus ojos escaneaban mi cara como un escáner de seguridad. Sí. Él está. Delicado. Necesita tiempo. Asentí. Murmurando excusas. Y salí corriendo al aire libre. Donde la ría lamía los muelles como una lengua acusadora. Esa noche. El turning point llegó no con fanfarria. Sino con un sobre en el buzón. Era de Andrés, una carta. Escrita a mano en papel rayado de la UPV. Mario. No puedo ser quien quieres. Mi familia. Mi vida. Esto me rompe. Perdóname. Pero adiós. Las palabras se clavaron como clavos en ataúd. Y algo en mí se quebró definitivamente. No fue rabia. Ni tristeza, fue una claridad fría. Como el agua del Nervión en invierno. Arrojé la carta al fregadero y le prendí fuego con un mechero. Viendo cómo las llamas devoraban las líneas de su caligrafía. El humo negro subiendo como un exorcismo. Al amanecer. Con las manos temblando aún por el humo.
Llamé a José. Necesito verte. Todo. Nos encontramos en el taller, donde el sol filtraba rayos polvorientos sobre las herramientas abandonadas. Le conté lo de Andrés. Las cartas de mi padre. El vacío que me consumía. Él escuchó, asintiendo lento. Y luego sacó una caja de madera del altillo, fotos. Más cartas. Un anillo de plata simple que mi padre había tallado. Esto era nuestro. Ramón quería dártelo a ti. Cuando estuvieras listo. El anillo pesaba en mi palma. Frío como el mar. Y lloré de nuevo. Pero esta vez con catarsis. No con desesperación. ¿Cómo lo hicisteis? ¿Cómo vivisteis así sin romperos? José se sentó en un banco de trabajo. El mismo donde mi padre lijaba mesas. No siempre lo hicimos. Hubo años de silencio. De Andrés. Perdón. De separaciones. Él volvía con tu madre por ti. Por la estabilidad. Yo me quedé en Gecho. Enseñando. Esperando. Pero el amor no es un fuego constante, es brasas. Se mantiene si soplas. Sus palabras eran un mapa. Y por primera vez. Vi el mío, no huir a Madrid. Sino reclamar Bilbao. Reclamarme. Salí del taller con el anillo en el bolsillo. Un talismán contra la nada. Llamé a mi madre, ven al piso. Trae café. Cuando llegó, con su abrigo de lana y bolsas bajo los ojos, la senté en el sofá y hablé. Todo, lo de Andrés. Los besos en el parque. El miedo que me había paralizado. Ella escuchó sin interrumpir. Solo asintiendo. Y cuando terminé, me tomó la mano. Eres mi hijo. Y Ramón estaría orgulloso. No hubo abrazos dramáticos. Solo un silencio compartido. Roto por el borboteo de la cafetera. Pero en ese silencio, algo sanó. El mundo, sin embargo, no era tan indulgente. El periódico había avivado el fuego, vecinos que antes me saludaban ahora cruzaban la calle. Un email del jefe, indefinido hasta nuevo aviso. Y entonces, el golpe bajo, mi primo Javier. En una entrevista anónima al diario. Soltó, la familia sufre por el estilo de vida de Ramón. Mario debería avergonzarse. Lo leí en el móvil. Sentado en un banco del parque de Doña Casilda. Con patos graznando a mis pies. La vergüenza me invadió. Caliente como bilis. Pero la aparté. No era mía. Decidí actuar. Primero, visité a José en su piso de Gecho. Un ático modesto con vistas al Abra. Lleno de libros de historia vasca y fotos enmarcadas de Ramón. Quiero pelear el testamento a mi manera. Le dije. No por dinero. Sino por verdad. Él sonrió. Ofreciéndome un vaso de vino tinto. Entonces hagámoslo público. Una rueda de prensa. O mejor. Una carta abierta. La idea me aterrorizó y excitó a partes iguales. Como saltar de la puente colgante de Portugalete. Redactamos la carta esa noche. Bajo la luz de una lámpara de pie que proyectaba sombras largas. Mi padre, Ramón, amó a José con la pasión de un vasco libre. Su secreto no era vergüenza, sino supervivencia.
Yo. Mario. Amo como él, a hombres. Con honestidad que ahora reclamo. Firmamos los dos. Y la enviamos al correo. Al país. Incluso a un blog LGBT de Vitoria. Al día siguiente. El teléfono no paró de sonar, periodistas. Amigos lejanos. Trolls anónimos. Mi madre me llamó llorando, estoy orgullosa. Hijo. Pero ten cuidado. Andrés reapareció entonces. Un mensaje titubeante, ¿podemos hablar? Lo encontré en el café Iruña. Pálido bajo las luces Art Nouveau. Lo leí. Tu card. Joder. Mario. Eres valiente. Pero sus ojos evitaban los míos. Y supe que era tarde. No vuelvas. Le dije. La voz firme por primera vez. Búscate a ti mismo. Sin mí. Salió sin mirar atrás. Y yo pedí otro cortado. Sintiendo el peso levantarse. Aunque doliera. La familia se dividió, mi tía me envió una Biblia por correo. Mi primo bloqueó mi número. Pero mi madre. Ella cocinó para mí. Paella vasca con ñoras. Y hablamos horas de Ramón. De sus ausencias que ahora tenían rostro. José y yo nos volvimos cercanos. Como tíos por afinidad, caminatas por la ría. Donde me contaba anécdotas que humanizaban a mi padre, cómo odiaba el fúa. Cómo bailaba chalaparta en secreto. Pero el fondo aún acechaba. Una noche. Solo. El pánico me asaltó, ¿y si nadie me quiere ahora? ¿Y si Bilbao me escupe? Me acurruqué en la cama. El anillo apretado en el puño. Y soñé con mi padre, levántate. Mario. La madera se dobla. Pero no se rompe. Desperté con el sol en la cara. Y supe que el turning point no era el fin. Sino el comienzo. La carta abierta fue una bomba en el polvorín de Bilbao. Al día siguiente. El correo la publicó en portada, hijo de carpintero heredero revela, mi padre fue gay y valiente. Las redes ardieron, X. Ese nido de víboras digitales. Con hashtags como Amor Vascón y Escándalo Bilbao. Y yo me convertí en el centro del huracán. Periodistas acampaban en la puerta de mi piso. Micros extendidos como lanzas, un canal local me invitó a un debate. Pero lo rechacé, no quería ser trofeo de nadie. En cambio, acepté una entrevista con José en la radio vasca. Euskadi Irratia. Donde nuestra voz, la suya grave. La mía temblorosa, contó la historia sin filtros. Ramón no era un santo. Dijo José. Con el estudio oliendo a café y a cables calientes. Era un hombre que amaba pese a todo. Y Mario. Mario es su legado. Yo añadí, el silencio nos mató a medias. No lo haré más. Cuando salimos. El sol de mediodía bañaba la Gran Vía. Y por primera vez. Caminé erguido. Sintiendo miradas no de odio. Sino de curiosidad. Una chica joven se acercó, gracias. Mi hermano es como vosotros. Su abrazo fue breve. Pero cálido como un fogón de leña. El clímax no fue en un estudio rutilante. Sino en la cena familiar que mi madre insistió en organizar. Para cerrar heridas. Dijo. Pero yo sabía que era para abrirlas de verdad. La casa de Deusto olía a potaje de alubias y a chacoli fresco.
La mesa puesta con el mantel de lino que Ramón bordó en sus ratos libres. Invitó solo a los cercanos, mi tía Carmen, a regañadientes. Mi primo Javier, con resquemor. Y José, que llegó con una botella de vino de Rioja y una sonrisa discreta. Yo entré último, con el corazón latiendo como un bombo en la tamborrada. El aire era tenso desde el principio, cubiertos tintineando como nervios expuestos. Conversaciones sobre el tiempo, llueve mucho este diciembre, que morían rápido. Mi madre sirvió el potaje. Humeante y reconfortante. Y luego, con manos firmes, levantó su copa. Por Ramón. Por la familia que eligió. Mi tío. Ausente pero representado por mi prima. Carraspeó. Javier. Rojo de vino. Soltó, esto es ridículo. Un hombre casado con... ¿Eso? Señaló a José con el tenedor. Gotas de salsa cayendo como lágrimas. Y entonces... El momento. Me puse de pie. La silla crujiendo bajo mí. Y miré a cada uno a los ojos. Basta de eso. José es mi padre también. En todo lo que importa. Y yo. Yo soy gay. Amo a hombres. Como Ramón. Y no me avergüenzo. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj. Mi tía jadeó. Cubriéndose la boca, Javier masculló degenerado, pero mi madre. Mi madre tomó mi mano bajo la mesa. Apretando fuerte. José. Sereno. Añadió, Ramón os quería a todos. Incluso en sus mentiras. Javier se levantó de golpe. Derribando la copa. Vino tinto manando como sangre sobre el mantel. Esto es una puta broma. Por eso Ramón arruinó la familia. Gritó. Salpicando saliva. Y mi tía lo siguió. Murmurando salmos. Salieron dando un portazo. El eco resonando como un trueno. Pero no grité de vuelta, no era necesario. Me senté. El cuerpo temblando pero liviano. Y miré a José. Gracias por estar aquí. Él asintió, por él. Y por ti. Mi madre rompió el hechizo sirviendo postre, pastel vasco. Dulce y crujiente. Y hablamos. De verdad. De cómo ella sospechó siempre. De las noches en que Ramón lloraba en silencio. De cómo fingió por amor a mí. Te fallé. Admitió. Lágrimas en la tarta. No. Mamá. Nos salvamos mutuamente. José contó anécdotas suaves, como Ramón talló un colgante para ella en secreto. Un gesto de gratitud. La noche terminó con abrazos torpes. No resueltos del todo. Pero abiertos. Javier y mi tía no volvieron. Pero el lazo con mi madre se tensó como una cuerda nueva. Afuera, Bilbao dormía bajo estrellas raras. Y yo caminé solo por la ría. El agua negra reflejando luces del puente. El clímax no había sido violento, había sido una confesión quieta. Un no más susurrado en una cocina. Pero liberó algo, al día siguiente. Un email del jefe, bienvenido de vuelta. Y enhorabuena por tu coraje. Amigos reales emergieron, compañeros de la uni que mandaban mensajes de apoyo. Un vecino que dejó flores en la puerta. Incluso el amor asomó. Tímido.
En una lectura de poesía en el Coldo Michelena. Conocí a Iker, un librero de 30. Con barba recortada y ojos que sonreían antes que la boca. Hablamos de Bukowski y de la Ría. Y cuando me rozó la mano al pasar un libro, no me aparté. No fue pasión instantánea, sino una chispa calmada, como las de José y Ramón. Pero el precio se cobró rápido. Javier demandó por daños morales. Un disparate que el juez desestimó en una vista rápida. Pero que salpicó más prensa. Mi tía cortó todo contacto. Enviando solo una carta, ruega por tu alma. Dolía. Como astillas bajo la piel. Pero lo acepté. En una cena con José y mi madre. Brindamos por las ausencias, por los que se van. ¿Y los que quedan? El clímax se asentó en mí como una armadura ligera. Caminaba por Bilbao no escondiéndome, sino reclamándola, besos robados con Iker en el funicular. Manos entrelazadas en el mercado. La ciudad. Con su ría caprichosa y sus montes verdes. Ya no era cárcel, era hogar. Los meses siguientes fueron un deshielo lento. Como la primavera que derrite la nieve en los montes de Archanda. La demanda de Javier se evaporó en apelaciones fallidas. Y él desapareció a Zaragoza. Rumiados por un negocio propio que olía a venganza. Mi tía Carmen envió una postal de Lourdes. Con una virgen sonriente y una nota garabateada, la oración cura todo. La guardé en la caja de cartas de mi padre. No por rencor, sino por piedad, piedad por la mujer que eligió la fe sobre la verdad. Mi madre y yo reconstruimos la casa de Deusto. No como museo de lutos, sino como refugio vivo. José se mudó al piso de arriba. Con su colección de discos de Miquel Laboa girando en la gramola vieja. Juntos pintamos paredes de azul ría. Colgamos fotos no solo de familia oficial, sino de Ramón y José en Baquio. Sonrientes bajo un sol de 1990. Mi madre. Con rodilleras y brocha en mano. Reía por primera vez en meses, mira. José. Este azul es como sus ojos. Él respondía con un guiño, y como los tuyos. Cuando amas de verdad. Yo y Iker crecimos despacio. Como raíces en tierra vasca. Nuestras primeras citas fueron caminatas por la Vía Verde. Hablando de libros y de miedos, él. Huérfano de un cáncer que se lo llevó todo, yo. Heredero de secretos que casi me ahogan. El primer te quiero salió en una noche de fuegos artificiales en la Astenagusía. Con el cielo estallando en colores y el olor a pólvora mezclándose con su colonia de sándalo. No fue dramático, fue natural. Como respirar. El trabajo se estabilizó, mi jefe me ascendió a supervisor. Citando integridad personal en la carta de felicitación. Bilbao. Esa bestia de hierro y niebla. Me devolvió el guiño, un artículo en Deia sobre la nueva generación LGBT vasca. Con mi foto junto a activistas de Donosti. Recibí invitaciones a charlas en Ikastolas. Donde chicos de 17 me miraban con ojos hambrientos de historias reales. No es fácil. Les decía. Pero el silencio es peor. Amaos fuerte. Y vividlo. José envejecía con gracia. Pero el tiempo cobraba, una tos persistente que lo mandaba al hospital de Cruces. En la sala de espera. Oliendo a desinfectante y ansiedad. Mi madre y yo nos tomamos de la mano. Ramón vendría volando. Murmuró ella. Él salió con antibióticos y una sonrisa, solo un resfriado. Pero gracias por el susto, me hace valorar los días. Esa noche.
Cenamos los 3, 4. Con el fantasma de Ramón, con ensalada rusa y vino. Brindando por segundas oportunidades. Andrés reapareció una vez. Un email escueto, me divorcié. Vivo en Barcelona. Si alguna vez. Lo borré sin responder. No por odio. Sino por cierre. Había pagado su precio, soledad que curaba despacio. Pero curaba. Mi vida ahora era Iker despertando a mi lado. El sol filtrando por persianas de madera que yo mismo tallé, aprendiendo el oficio de mi padre. Formón en mano. Astillas volando como confeti. El final no fue un gran lazo, fue un día ordinario en la playa de Sopelana. Con olas rompiendo y gaviotas gritando profecías. Iker y yo corríamos descalzos. Riendo. Y de pronto me detuve. Sintiendo el anillo de Ramón en el bolsillo. Lo saqué. Plateado bajo el sol. Y se lo di a Iker. No es mío. Es de alguien que amó en secreto. Ahora. Ámame en voz alta. Él lo tomó. Besándome con sal en los labios. Y el mar aplaudió. Bilbao siguió su curso, rías subiendo y bajando. Chacoli fluyendo en sidrerías. Montes verdes custodiando secretos. Yo caminé por sus calles no como hijo de un escándalo, sino como hombre entero. Y en las noches quietas, cuando el viento del Cantábrico susurra, oigo la voz de mi padre, valió la pena. Sí. Valió cada astilla. Cada lágrima. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Guardarás tu verdad? ¿O la dejarás salir?